Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 23 tarík Jun 2023. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Malaysiat Rohingyare thiañ adde kabiliyot sai fonnar mouka dibo hoór ministare. Bangladecót 1 miliyonor uore Rohingya rifuji ókkol hótarat hoór WHO ye. Gelde 2015t bordarot bec hóbor failde hínor mamalat sairjon Thai deci thiañ ókkolor hílaf kes kúler Malaysiaye. Añárar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Malaysiat asé de Rohingya rifuji ókkolottu kabiliyot táile hítarattú decór college adde universityt fonná foribólla sinta gorá noforibó buli Malaysian Higher Education Minister Datuk Seri Mohammad Khaled Nordine gelde hailla hoiyé de híyan zana giyé. Ar híbar hotá mozin hítara ze honó Rohingyar kabiliyot sára fonnát noloibó buli hoiyé. Bekkún Rohingya ókkolottu fonná foribólla kabiliyot nái, zere hodúnottu asé, ar añára aró Malaysiat international foróinna fuain asé de hínor fúañti Rohingyare fonnát loiyum buli minister híbaye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Rohingya ókkolottu kabiliyot adde thiañ bóribar capacity táile hítara hodún hodún universityt fonná forit faribó buli hoiyé. Minister híbar dabi mozin Rohingya ókkolla private university ókkol bála fonná foribar mouka zaga buli hoiyé. Hókumote Rohingyare fonná dibo hoi elan gorí baade hodún hodún maincé faisala híyanoré decólla hótara hoi hoódde hínor juabot ministere boyan iín diyé. Kota Tinggi Parliament member Mohammad Khaledor hotá mozin bekkúnor Malaysiar universitye Rohingyare fonnát noloibó, zere sirif hodún hodúne loibó buli hoiyé. Bekkúnor universitye Rohingyare fonnát noloibó, zere universityt fonná foran rastat kissú besonor héndilla noó, ar foróinna fuaindottu foribar kabiliyot táa foribó, ziyán bekkúnor Rohingyattu nái buli MP híbaye boyan diyé. Mohammad Khaledor hotá mozin Malaysiattu Rohingya rifujir babote sinta bodola foribó, zere Rohingya ókkolore Musolman bái hísafe sai hítarare fonnar mouka dile hítara nizor koumore decót ocánti foida nogoríbolla buzát faribó buli hoiyé. Higher Education Ministryr mocuwara doiya Professor Emeritus Murshidi Sirator hotá mozin Rohingya zinottu higher fonná foribar monce asé híne saile The International Islamic University of Malaysia, IIUMot fonná forit faribó buli hoiyé. Ar híbar hotá mozin Rohingyare fonná iín dibolla Qatar Fund for Developmentor thiañ ókkol estemal óibo, ar Qatare Malaysiat asé de Rohingyare emdadi modot dibolla gelde 2020 dollar 50 miliyon thiañ dil de asé. Gelde mongolbare UN Health Agencyr huciyari mozin 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loiyé de hín kolera biyaramor hótarat asé buli hoódde híyan zana giyé. The World Health Organization, WHO, Director of Emergency Operation Doctor Richard Bernanor huciyari mozin Bangladecór Rohingya kempot kolera biyaramor fúañti fúañti aró biyaram kuduroti musibot adde bec fundingor homi asé buli hoiyé. Añára aijjó Bangladecót biyaramottú Rohingyare basaibólla hál nosarir, zere Rohingya ókkol bicí kutta kuitta gorí rifuji zindigi gorér, ar samne zóror mousum aiyér de héçe faní uçá meçi dóc adde tuan ókkolor hótara asé buli World Health Organization, WHOr maher híbaye boyan diyé. Gelde 2017t Bangladecór Rohingya rifuji mosola ókkol cúru óil, zeéñtte Bormar zalem military genocide bordac gorí nofarí 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loil de asé. Edún Rohingya ókkol kutta kuitta gorí Cox's Bazarot tákedde héçe kempor bútore biyaram loi hom manúic moredde híyan ekkán dhoór bála hóbor buli Doctor Bernane hoiyé. Gelde bosór November edde October WHO kempot kolera biyaramor thika ókkol dil, zere abar ekí karwai ókkol cúru goríbolla saádde asé. Cox's Bazarot bec abahawar hótara adde biyaramor hótara asé de héçe Rohingya ókkol bicí dukkót, zere kolera baade aró dhoilla boilla biyaram ókkol kempot asé buli WHOr officiale hoór. WHOr mocuwara mozin emdadi dhai ókkolottu sáf faní adde sáf sutarar uore diyan don saá, zere hás gorí kempot fanittú óde biyaram ókkol dahá zar buli hoiyé. WHO senior sehati maher uggúa Rohingya fundingor homi loi bicí sinta zahér goijjé, zere e bosór Rohingyare emdadi modot dibolla UNe dollar 950 miliyon thiañr aros goijjé de héçe aijjó fan sirif 16% thiañ ókkol faiyé buli hoór. Sehati mamalat aijjó fan sirif 6.5% fund ókkol faiyé, zere WHO ehón Rohingyare izzot hefazoti bisar loi wafes nizor decót dibolla hoódde asé. Lekin maher hodúnor dabi mozin Bormar sehati sistemor hálot bicí hóraf, zere zalem military hókumotolla UNe héçe bec karwai gorít nofarer buli hoór. Gelde 2015t Malaysia Thailand bordaror zoñlot 100or uore maincór lac ókkol fail de mamalat sairjon Thai deci thiañ ókkolore aijja Malaysiar courte kes dibo de híyan Malaysian Home Ministere hoiyé de zana giyé. Thai manúic hínoré gelde bicíbbare Malaysiat gosái diyé, zere Malaysiaye gelde 2017t manúic hínoré gosái dibolla Thailandoré hoil. Bordar zoñl hínot Rohingya adde Bangladeci ókkolor lac ókkol fail, zin adom códor ókkolor cíkar óil de asé. Thai deci thiañ hínoré añára gelde Junor 22 tarík faiyí, ar hítarar uore kes dibolla cúkkurbare hítarare courtot házira goríbo buli Home Affairs Minister Saifuddin Islame boyan diyé. Senior Malaysian police official zibáye nam nohoi midiyare boyan diyé híbar hotá mozin aijja Perlis police chife mamala híyanot statement dibo buli hoiyé. Adom códorir ham goijjé hoi sairjon Thai deci thiañ hínoré kes ókkol dibo de híyan zana zar. Gelde Januari 2015ot Malaysian hókumotor maincé 130 nouwa hóbor adde 28án kemp ókkol fail, zin Thai Malaysia bordaror Way Kambing distriktot. Ar Malaysian hókumote 4 mac bade hóbor hínottú manúic hínoré tahakit goríbolla tuillil de asé. 100ttú uore maincór háñddi ókkol fail, zin hás gorí Bormar Rohingya rifuji ókkolor, zere kissú Bangladeci manúic ókkol accíl. Héndilla ekí hóbor ókkol Thai bordaror híkke fai bade gelde Me 2015ot Thailande adamcódori ókkolor hílaf hora karwai ókkol cúru goijjíl de asé. Héঁte 3000or uore Rohingya zinoré adamcódori ókkole félai dail goi, hín Malaysia de Indonesiat foóñiccíl, ar Thailande hóbor ókkol fai hín am gorí bade Malaysiaye Way Kambing mamala duniyaré dahái tahakit cúru goijjíl. Malaysian hókumotor komicon uggúa tahakit cúru goijjíl de híbar dabi mozin oficial ókkole cúndor gorí ham goille adamcódori cíkar óiye de manúic ókkol zulumottú basit faitto buli hoil. Bordarot ki ór híyan zanibolla oficial ókkolottú héddur kissú gorá nofoitto, zere Way Kambingot insanor uore zenilla zulum óiye hín abar duniyat no ón sa buli Royal Commission of Inquiry riportot maher uggúaye hoiye. Mamala yíanor bazaloi honó Malaysian decitti ókkolor hílaf hókumote kes nokule, zere sirif sairjon Thai maincór hílaf kes kule de híyan dahá zar. Lekin Thailande hítarar bordaror dháke hóbor fail de hínot tahakit cúru goijjíl de héçe 102 zon manúic baza asé de híyan lot fail, zere bútore ekzon tin fúlwala jeneral accíl, ziba ziyólot mori giyói de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.